Berjumpa lagi dengan saya di klip kali ini. Saya ingin memberikan sebuah tips tentang ubat turun-temurun, ubat tradisional, tentang bahan-bahan yang ada di dapur kita. Jadi tidak heran kalau saya memunculkan ini kecap dan satu lagi adalah lemon. Nah, jadi tentu beberapa pemirsa sudah mengetahui kira-kira apa yang mau saya sampaikan. Kalau yang belum mengetahui, tentu akan saya jelaskan sekarang. Dan ini adalah sendok plastik hitam, ya. Ya, saya akan menyampaikan sebuah obat mujarab tradisional, bagaimana kita untuk menyembuhkan atau mengurangi batuk kering di tenggorokan, karena pada masa sekarang ini seringkali kita kena flu, demam, dan batuk. Jadi ini kira-kira seperti ini. Pertama, saya akan buka dulu ini kecap, ini masih baru. Ternyata susah. Jadi saya akan buka. Yes, air terbuka. Kemudian saya akan tuangkan kecap ini ke dalam sendok seperti ini, secukupnya. Alright. Kemudian kita peras ini lemon, ya. Kita peras, ambil airnya secukupnya. Alright. Kemudian kita tenggak. Luar biasa, kecut dan manis. Tapi kira-kira tidakkan hilang dari kalbu masih turun-temurun oleh semenjak demikian nasihat saya tentang obat tradisional. Semoga bermanfaat. Sudiang Darsiwi, Johor Bahru, Malaysia. Boom.